Buenas tardes. Mi nombre es Emilio Mazabeu, soy profesor de educación física y kinesiólogo, y en los últimos tiempos estuve observando la predisposición al bruxismo que existe en todos los grupos etarios, chicos, jóvenes, adultos. Es un mal de la época y se calcula que está muy relacionado con los niveles de ansiedad que tiene el ser humano de nuestro tiempo. Por eso el programa de hoy tiene que ver cómo la actividad física puede colaborar para esta patología de la temporomaxilar, llamada TM, que hay muchos odontólogos que están especializados y hay muchos kinesiólogos también especializados para poder abocarse a la solución de esta patología. Yo lo voy a hacer desde el área de la educación física. Terminaríamos este ciclo dedicado al bruxismo con algunos ejercicios de estiramiento que tienen que ver con la elongación de los músculos de la zona cervical. Bruxismo es el tema de las sociedades modernas en todas las edades. Vamos a dar un concepto como hábito involuntario, no nos damos cuenta cuando lo realizamos. Y estamos apretando o rechinando, se escuchan los dientes cuando se frotan. Esas estructuras dentales realmente sufren un desgaste y no tienen ningún propósito funcional. Es una descarga involuntaria. Indudablemente afecta a todas las edades, tenemos que tener el cuidado y el control de este mecanismo patológico actual. Dolores que puede provocar. Bueno, fundamentalmente como es una compresión exagerada de la temporomaxilar y la temporomaxilar es una palanca de fuerza, indudablemente afecta a los músculos del cráneo cercanos a la articulación del maxilar inferior, músculos de la mandíbula y el oído. También puede afectar los músculos del cuello y producir algún tipo de dolor de cabeza cuando está afectada fundamentalmente la membrana epicraneal, donde se insertan los músculos frontales y el trapecio. Hay dos tipos fundamentales. El de apretar los dientes, como lo marcan muy claramente las flechas del cuadro de la figura izquierda, es compresión directa sobre el maxilar. Y el segundo es el excéntrico, es el cizallamiento. La dentadura de abajo desliza sobre el maxilar superior. Esto es lo que más desgaste produce, sobre todo de las piezas dentarias de la parte posterior del maxilar. El proceso evolutivo, niños, adultos y mayores. En los tres puede estar padeciéndose de bruxismo. Indudablemente no hay una edad característica, se manifiesta a lo largo de toda la vida, pero la gran preocupación es si esto pasa en la niñez cuando todavía la dentición no tiene su estadio final. Indudablemente el proceso va a ser mucho más complejo para los niños que para los adultos o mayores que están totalmente osificados y conformados en sus piezas dentarias. Sobre los conceptos teóricos que recién analizamos, nos va a interesar ver dónde se produce biomecánicamente la maniobra del bruxismo. Dijimos que era la temporomaxilar y vamos a mostrar en relación del cráneo dónde está la mayor presión de esta mecánica involuntaria que afecta a niños, adultos y mayores. Vamos a explicar ahora biomecánicamente cómo es la acción de la temporomaxilar en esta patología de una contracción involuntaria del macetero, músculo que está en rojo, una banda ancha, toma el maxilar inferior y le produce el efecto de trituración del alimento en el movimiento de abertura cuando tenemos que colocar el alfajor o el sándwich y triturar cuando ya la comida está en nuestra boca. Cuando este músculo se contrae involuntariamente en la noche es mucha la descarga que produce y se centraliza en la temporomaxilar. No nos olvidemos que la articulación temporomaxilar es una palanca de fuerza. Indudablemente este músculo tiene la acción de una pinza y durante la noche, en 8 horas del sueño, provocaría al otro día las contracturas de todos los músculos vecinos. Este es el conducto auditivo externo, muchas veces duele el pabellón de la oreja y si no, toma el ECOM, el esternocleido occipitomastoideo o el trapecio, dejando una contractura durante el día, que uno se sorprende porque se despierta de dormir, que supuestamente descansó, y amanece con el cuello todo dolorido. Por eso vamos a explicar algunos ejercicios de elongación para poder ayudar a esta patología
que, como dije anteriormente, se manifiesta en todas las edades. Vamos a explicar cómo se hace la maniobra para elongar el trapecio. El trapecio se inserta en la zona baja occipital e interviene en el movimiento de los hombros y en las rotaciones de la cabeza. La maniobra es llevar lentamente la cabeza hacia adelante. Volvemos y le decimos que en el momento que voy a elongar, se largue el aire. Vamos a mantener de 6 a 8 segundos la posición de estiramiento. Si hay mucho dolor, esta misma maniobra se puede hacer colocando un pack de hielo y con el frío colocado estiramos el trapecio con una flexión anterior del cuello. La segunda maniobra es la que refiere a los escalenos, músculos que están en los laterales de la columna vertebral de la zona cervical. Tomamos el hombro con mano derecha, tomamos la zona parietal con la mano izquierda y producimos el estiramiento entre 6 y 8 segundos. La misma recomendación, si hay mucho dolor, colocamos el hielo y simultáneamente producimos la elongación. La tercera maniobra es una maniobra rotatoria, es la del esternocleido occipito mastoideo. Giramos el cuellito. Normalmente uno tiene una mejor rotación para un lado que para el otro. Eso tiene que ver con los acortamientos que tiene este músculo, porque se suele hablar por teléfono exclusivamente por el conducto auditivo izquierdo. Lateralizamos la cabeza para usar la computadora, entonces los músculos no están simétricamente en sus longitudes. Por eso muchas veces podemos rotar más para un lado que para el otro. Y la maniobra básicamente es así. Rotamos suave, 6 a 8 segundos, toma aire, larga el aire y volvemos a rotar y aflojar. Y el último ejercicio es subir los hombros, haciendo que me importa, aflojar 3, 4 veces y volvemos a repetir las maniobras: trapecio con flexión anterior, inclinación lateral para los escalenos y las maniobras rotatorias para el esternocleido occipito mastoideo. Si a esto le agregamos 15 minutos de hielo recostados, vamos a estar evitando los antiinflamatorios y mejorando las contracturas, productos en este caso del bruxismo nocturno. Se han estudiado factores genéticos y asociaciones con otras patologías como las alergias. Hay una gran relación de la temporomaxilar con el bruxismo y el colon irritable, y nuestro deseo es ayudarlos a través de una serie de ejercicios de elongación cuando realmente este bruxismo afecta a los músculos cervicales. Por eso nuestra intención es cómo elongar los músculos del cuello para poder relajar de las contracturas consecuentes al bruxismo, que es una patología de la temporomaxilar.